ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы ӕххуысӕй цалдӕр азы размӕ нӕ республикӕйы скъоладзаутӕн мыхуыры рауагътой ирон ӕвзаджы ног чингуытӕ. Конд сты, ирон ӕвзаг чи зоны, канд уыдонӕн нӕ, фӕлӕ ма йыл чи нӕ дзуры, уыдонӕн дӕр. Ног чингуыты руаджы фӕуӕрӕхдӕр хъуамӕ уой ахуырады гӕнӕнтӕ, фӕлӕ чингуытӕм иуӕй-иу ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджытӕ райдыдтой фиппаинӕгтӕ хӕссын. Цы сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Нӕкуысаты Иринӕ йӕ урокты архайы сабиты мадӕлон ӕвзагмӕ разӕнгард кӕныныл, ӕмӕ йын уыцы хъуыддаг ӕнӕмӕнг ӕнтысы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй чингуытӕ уымӕн стыр ӕххуыс сты, уымӕн ӕмӕ арӕзт сты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ. Иринӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ног чингуыты фӕзындимӕ ахуыргӕнджыты гӕнӕнтӕ дӕр фӕуӕрӕхдӕр сты, фӕлӕ мыхуыргонд ӕрмӕджытӕм фиппаинӕгтӕ дӕр разынд. Чингуытӕ арӕзт сты федералон стандартты домӕнтӕм гӕсгӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис дзы бирӕ ӕрмӕг, цӕмӕй сывӕллӕттӕ райсой зонындзинӕдтӕ. Грамматикон ӕгъдауӕй дӕр дзы мӕнӕ универсалон ахуырадон архӕйдтӕ чи сты, уыдон хынцгӕйӕ арӕзт сты фӕлтӕрӕнтӕ иууылдӕр. Ома иу куысты хуыз ивы иннӕ куысты хуыз. Сывӕллон нӕ фӕллайы, ахуыргӕнӕгӕн йӕ гӕнӕнтӕ сты бирӕ парахатдӕр. Ӕвӕццӕгӕн фехъусӕн ис афтӕ ныййарджытӕ кӕмдӕр сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы егъау тексттӕ дзы кӕй ис, уый. Скъоладзаутӕ ног чингуытӕм гӕсгӕ ахуыргӕнгӕйӕ хатгай зындзинӕдтӕ ӕййафынц, кӕмдӕр тексттӕ егъау сты, кӕм та ног дзырдтӕ зын ӕмбарын. Кӕд сын скъолайы ахуыргӕнӕджы бон баххуыс кӕнын у, уӕд хӕдзармӕ куыст кӕныны рӕстӕг ахуырдзаутӕ сӕ хъуырмӕ свӕййынц. Мӕ чызг ахуыр кӕны стӕсӕм скъолайы, мӕнӕ ацы скъола ахуыр кӕны. Мӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕны зӕрдиагӕй. Вӕййы дзы тынг зын ныхӕстӕ, кӕцытӕ мӕхӕдӕг дӕр никуы фехъуыстон, мӕн мӕ бон дӕр баххуыс кӕнын нӕ вӕййы, хӕдзармӕ куыст скӕнын. Хорз уаид, ӕмӕ нӕ чингуыты ӕрмӕг гыццыл куы фӕкъаддӕр кӕниккой, мӕнӕ сывӕллӕттӕн гыццыл ӕнцондӕр ахуыр кӕнын куы уаид ирон ӕвзаг, уӕд. Ирон ӕвзаджы чингуытыл ногӕй бакусынӕн нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй арӕзт ӕрцыд экспертон къамис. Йӕ уӕнгтӕ сты нӕ республикӕйы ирон ӕвзаджы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ, стӕй ма ахуыргӕнджыты дӕсныйады уӕлдӕргӕнӕн институты ирон кафедрӕйы кусджытӕ. Уыдон чингуыты ӕрмӕджытӕм лӕмбынӕгӕй ӕркастысты, алы текст ӕмӕ фӕлтӕрӕнимӕ дӕр бакуыстой. Сӕ авторты разыдзинадӕй хъӕугӕ ивддзинӕдтӕ бахастой ӕрмӕджытӕм. Абоны бон чингуытӕ ацыдысты куыд педагогон экспертизӕ, афтӕ наукон экспертизӕ. Автортӕ, эксперттӕ цы фиппаинӕгтӕ рахастой, уыдонмӕ гӕсгӕ кусынц чингуытыл. Ныр иннӕ къӕпхӕн та уыдзӕнис, чингуытӕн хъуамӕ ацӕуой ӕхсӕнадон экспертизӕ. Ӕхсӕнадон экспертизӕ ма хаст ӕрцӕуын чингуытӕ ӕрмӕст педагогон ӕмӕ наукон экспертизӕ куы ацӕуой ӕмӕ фиппаинӕгтӕ куы нал уа эксперттӕм, уӕд. Уӕвгӕ ЮНЕСКО-йы кафедрӕйы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй фиппаинӕгтӕ методикон ӕгъдауӕй се ппӕт бынтон раст не сты. Чингуыты сӕ куы нӕ спайда кӕной, уӕд бирӕ ӕцӕг ирон дзырдтӕн сӕ адзал ӕрцӕудзӕн. Нӕ адӕм, хъыгагӕн, ныр фылдӕр ирон-уырыссаг ӕвзагыл дзурынц. Ӕмӕ ас адӕм дӕр, уыдонӕй дӕр бирӕтӕ ӕцӕг бындурон ирон дзырдтӕ бирӕтӕ нӕ зонынц. Ӕмӕ уыцы дзырдтӕ хъуамӕ мах райгас кӕнӕм, хъуамӕ сӕ ног фӕлтӕртӕм раттӕм, цӕмӕй ӕцӕг ирон ӕвзагыл, сыгъдӕг ирон ӕвзагыл дзурой. Чи зоны, ӕмӕ ныййарджыты дӕр бахъӕудзӕн уыцы ног дзырдтӕ ӕмӕ уыцы ног хабӕрттӕ базонын. сӕ афоны кӕй нӕ базыдтой, уыдон. Ныртӕккӕ къамисы куыст кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Автортӕ ӕмбӕлгӕ ивддзинӕдтӕ куы бахӕссой, уӕд чингуытӕн сараздзысты ӕхсӕнадон экспертизӕ. Ома сӕ министрады сайты равӕрдзысты ӕмӕ сӕм алкӕй бон дӕр уыдзӕн ӕркӕсын ӕмӕ йӕ хъуыдытӕ зӕгъын. Сентябрмӕ хъуамӕ чингуытӕ ӕмбӕлгӕ ивддзинӕдтимӕ мыхуыры рацӕуой, стӕй сӕ уый фӕстӕ та скъолатӕм арвитдзысты. Брытъиаты Феликс, Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.